Diolch am bopeth rydych chi wedi i wneud i gadw Cymru yn ddiogel. Mae hwn wedi bod yn flwyddyn anodd i ni gyd. Rwyf wedi fy ysbrydoli gan bopeth rydych chi wedi ei wneud, a'ch holl waith caled a'r gymorth rydych chi wedi dangos tuag at eraill. Pob amser rydym wedi gofyn, rydych wedi gwneud popeth o fewn eich gallu i helpu cadw coronavirus dan reolaeth ac arafu ei lledaeniaid. Unwaith eto, rwyf am gofyn am eich help. Mae coronavirus yn lledaenu yn gyflym iawn. Mae'n feirws sy'n ffynnu ar gyswllt rhwng pobl. I gadw ein gilydd yn ddiogel, mae'n rhaid i ni lleihau nifer o bobl rydym yn gwrdd a faint o amser rydym yn gwario gyda'n gilydd. O ddydd Llun ymlaen, bydd set newydd o fuserau genedlaethol sy'n adeiladu ar ein gwaith caled a'n aberthon yn ystod y cyfnod clo. Bydd y caniatau i ni wneud rai o pethau rydyn ni'n ein fwynhau fwyaf wrth cadw bobl mor ddiogel a phosibl. Nid allwn fynd yn ôl i'r ffordd roeddym yn byw yn gynt. Rhaid i ni beidio a thaflu ein holl waith caled i ffwrdd. Wrth i ni ddechrau cam nesaf yma, dylech leihau nifer y bobl rydych chi'n dod i gysylltiad â nhw a faint o amser ydych chi'n ei dreulio gyda nhw. Os oes gennych symptomau, rhaid i chi a'ch gatref ynysu ar unwaith. Peidiwch ac aros am cynluniad prawf. A chofiwch y pethau sylfaenol. Golchwch eich dwylo, cadwch eich pellter a gwisgwch fygwd. Gyda'n gilydd gallwn ni i gyd chwarae ein ran. Gyda'n gilydd byddwn yn cadw Cymru yn ddiogel.